Jotna fuaika ang kitabokno basawi nadi ani bishnarok isti zefo stepitama kita satang he phasing si kitabok kana khide o sikabukna maklibro ani manus bupati mendo sigam kotos raparna pharani gram raparna pharai raparna pharai ba kisha tinile iskul rok bukri ba tini sikhok divas sakladran iskul kuri ba tini ke naubra bari poriskar ma khaigarna ani kirim bu paisai tong hando thangmai maso ang ani kiro skin ni product rok na ang order khaijak do shop phaija bosi o an sasi call khale hanke ba delivery boy ta bosi number sine hisi block khairala asas kobor gebo malia ketabok ke o masa hai mar pirana kiro skin products ni creams rok manei rok full tongoi si ani o ma makhang rok salsa yade ba asuk sijaya tas bono khulya hankle hai sijak khama 5 minute sek rest khaiye rabar pharai ura rabar pharaman pore sikabukno khikrok tawi sung rabar rok khrai ramon si leng khrok khrong tong sibu khi thai sakaro jagsal krikha rabar phrang janai bu
nukung sakaros maros yo no khabnai tholamoni emon khe tapok khe ani nayok bwsa swtui kufro mani no masu na tang sukran lengge তাকে মাইসা সময় এখন হইলে পাত বয়সে দেখো সোলার মধ্যে এখন কিতা করবো আমি দেখো সিগামু ফুরকি আস না এদি দা দিয়া কাটবো হ্যাঁ আপনারা সবাই দেখা থাকো আমার ভিডিও ভালো লাগলে শেয়ার করো যদি ভালো না লাগলে শেয়ার করবেন না এটাই আমার অনুরোধ রইল আপনাদের কাছে দেখো আমি বাংলা ভাষাও ভালো করে পারি না লজ্জা লাগে তবু বাংলা কথা কইতো বহুত মন হইতাছে এই লাগে কইতাছি समझ गए आप लोग देखो এখন ফুটি কাটবো এটা তারপর সিকামবুক পাই দङ তো তেকাইসা কক সানমুসুমনি আমার পর তেঁতই দেখমা Elizabeth Jamatia kotok soloi thiman nukmani কোনো দিন সাইজং kotok soloi semayaka tani hamle khama khosajak khe ni sak thwi mani gata bon khama khosajak je kapa se keng naita borok munisho asa kalaida tama thwiani jip thangana phrong ke khi kupurnai swtui kupurnai boni ri rok tongmani boni kham khosajak rok thungprai ese keng phrunaita angle ani opinion ta angle ponle ni sak thwi mani hi khakamaya amo ai mama khoroksa bwthar mansiman musasak nantia phana khayei bono ba जोंबो सिलियाबा बनि sak सामसनायता बोनो सोबा बwthar या अने borok bwthar manisi asa kalaya borok thwian example जों tok phana rala hangke rathar phro hangke borok busuk sinale kasi kapra anme जों roi ma tonamle ga amle borok mani sokotor masi sakani si duri rawoi tola konko baklai phaide bo hai khnai ai sorry baklai phaide bo boni mori roking atongmai gate duri bo hai nan hale ada thaiman se asa hai tamasnai hai akol ka hama hai phu সম্ভব ya borok bwthar mansi asa kalaya जों সাধারণ তৈটো গরসালে syntax ni bising tui tongmani gete tengki bisingni tuinani rosasi sini khama khosajak kengu kosabarok phasi khama khosaibarok lahangke ase kengu bosi bole thoyani harosi bole mani khama khosajak kengpiya pho ase thoila ase kengpiya pho bon khama khosajak asa kalaya borok bwthar boni malik no kahangke jasai khai singlangke sina hani bangai kisama saga nije bunuk tongma ba কোনো দিন না maya khama khosajak ni sak thimi ata asakna janja opinion chia de bomba haika deli mobile khol hangke sigang bogrok bajas do tapos ke panana susbek khirina boi khogros naita kirisi sigang kotor bele hani bangka to sal sang ba khaimiang